Halo kolega sira, ha'u naran Juliana, iha ne'e ha'u sei hatudu imi oinsá atu fase imi-nia liman ho maneira ne'ebé mak efetivu hodi prevene imi husi vírus corona. Iha tempu agora ita tenke komprende ida-ne'e didi'ak tanba kuandu ita fase la ho efetivu, entaun vírus ne'ebé mak kona ita-nia liman sei la mate. Iha supermerkadu Líder ha'u haree furak loos. Iha ne'ebá sira tau ona sabaun iha liur, sira tau bee iha liur, atu bainhira ita to'o iha ne'ebá ita bele fase ita-nia liman. Komu ha'u haree iha ne'ebá katak ema barak mós mak seidauk hatene oinsá atu fase sira-nia liman ho maneira ne'ebé mak loos. Ezemplu, sira foin tau sabaun seidauk 10 detik, sira langsung fase tuir bee. Ida-ne'e la efetivu, ida-ne'e sei la oho vírus ne'ebé mak kona iha ita-nia liman ona. Tuir WHO, atu fase liman ho maneira ne'ebé mak efetivu, tenke fase ho sabaun ho durasaun at least 40 detik. Depois de 40 detik mak ita foin fase tuir bee, no mós hamoos ho tisu ne'ebé mak moos. Iha ne'e ha'u mós sei nomina imi balun atu halo mós vídeo ida kona-ba oinsá atu fase imi-nia liman ho maneira ne'ebé mak loos, no upload iha imi-nia Instagram ka imi-nia Facebook, atu bele habelar informasaun ne'e ba iha ita-nia komunidade sira atu komprende didi'ak oinsá atu fase sira-nia liman ho maneira ne'ebé efetivu hodi prevene sira husi vírus corona. Mai ha'u hatudu imi oinsá atu fase imi-nia liman ho maneira ne'ebé mak efetivu.